Tama na met ata lutok. Narasigayko ata. Makapangan. Pawid naman ang ubor, ma'am. Ha? Awan, ah. Kapoy-kapoy ka. Sundutam mo na data may katang ubor mo. Agayang kano kaya mo. Ha? Kalam na misan na, nay. Lenglenget pay. Ah, oh. Nice. Lagi matisir na bak. Ano hata, di naala na di pakat mo hatan? Una, adu pa di balay, no kaya mo. Bibilag ko pa lang sa, siyempre, on unay ti kwa, init. Nagtudo di kalmam. Di mas na eh. May pinakatimpla na tam, babad ko ti kwa ta, suka, bawang, sibuyas, paminta. Ama, ama. Uray awan sawsawan na tam, di mas ata. Nice. Mayat? Nagbangit. Siyempre, nabilag ka, Rob. Madi unay nabilag ati ta, nagtudtudo ka, Rob. Tagay mo na. Makaduldul ukak pay lang, apo. Arak manin. Nagsapil a tamak. Ay na. Kunada ka, Rob, namamartag ka, sundutam ta may katatamam. Ta maturog ka manem, no mabartag ka manem. Madi sumakit na kaulom, kinabigatanem. Nice. Alam nga man, maisak magimbus itoy. Kaya mata. So, sabagay, ah, kaya kata. Uray makatallo ka sa. Tuya maturog. Nice. Agimas talaga sir na. Sabali talaga, nalamis ti kwa. Arak. Ang gayam, kano taman nagpatpatay? Kurang nga di bubong mo. Pagalan tangar pan-aw. Dako mo nabati, Jay. Duwa talangan naman, di tayo pa nangiduan. Awan mo laeng. Okay. Nagsapa ka nga umin-inumin. Nagkakapsok nga ti bagbagik naman ta arak. Tao sa pay asukar di balay dyan nakakape. Atoy latapay nakakape ko na. Tay, awan ti aramidem damdama. Kawan mo ti pan-aw mo. Palpasok ko maadin eh. O, ta pan-aw mo eh. Okay. Tumagay ka kay Jane, may sakto nga. Sa alam mo, riyot dito nga. Nga, ma. Awan talaga. Angot na pay lang. Ay, sumrik. Pwede ito, ma. Aputom tagong mo, sa matay. Awan na to. Wait sa aja, sige man. Tiknik ka dyan. Gaya pala sa gusto mo na eh. Ay. Oh, di ba? Na, yat? Talaga, madis ka? Yawa na to. Magbalag ka niya man. Siyempre, may mesa pa lang atagay mo. Diretso mata ko na lagaro doon. May katasakit tulaw. Nay, nagsugak pa yan. May katasakit ti ulok no manayonan iti tamak. At least, makaturog ka na siya at madi na sakit tulaw. Tas di ko anata, teknik na. Okay. Ala ka, nung inak tulungan ata. Tulog na nga gawid damdama. Balik ka ka, ibusog ka. Buludit no nga lugar ni di barangay hall, tulog ka. Nagsampik nga talaga. Ha? I love it. Gusto pa lang, pas pa lang. Nya. Tsak manain. Iyo akin, iyo akin dapat ata eh. Dakkel man kami na. Asa nga uti nga imas? Mabitinak nga di baset, adi mojito nga baset, ato ya dapat. Okay. Tagay ko man na. Nagimas lagi tumagay na po. Nga. Kasto nga talaga ti ikot ka nagbiagtan, nagbarbartik lattan. Kinakay ka raw. Kaya sagtakaw ka kada kwakatta. Di na may met lagi inuman. No makainom ka, maturog kan, madi ka gwalwala. Ikaw pag napagnattad daw, di ka kwata, matulidam. Di arak, di kapangitan, madi utak. Asa o kamit ki, ti mo si kano ka. Ha? Gapaw. Basta no nabarto ka, kung maturog ka, narigat adi patpataray ka ti matar. Andaman, adumpar ka pay. Ha? Ay, ginlalaing ka, pangkagatang-gatang, no, nabartag ka, gatang-gatang ka ti burger. Ha? Bakawan, George. Tapos makadumpar ka pay, nakadisgrasya ka pay, bayad ka pay. Kung Nagaduman ay bagamon. Ay, kay bagbagak lang, adi nangyari di karubak, kas di nangyari di karubak, ay. Pay nakainom, nagaduman. Agpakada, inlibas. Ate! Ate! Oh, bakit? Anong nangyari? Wala pala tayong bigas. Oh, kas ti sabam ketdi, kunak la ketdi no ania ti nangyari. Paano yan? Wala na tayong maisasaing. Eh, wala na rin akong pera. Paano na yan? Si Kuya Andres naman kasi, inuuna pa yung pagkain ng bibi kesa sa bigas natin. Hayaan mo na, ilibangan nga niya yun eh. Anong magagawa natin? Ate, ano kaya kung ibenta natin yung mga bibi niya? Para may pambili tayo ng bigas habang wala siya. Sige, subukan mo ah, nang mapalayas na tayong dalawa dito. Eh, anong pambibili natin ng bigas ngayon, ate? Wala din naman akong pera. Umutang ka muna dun sa tindahan, kahit pang 2 kilo lang. Okay. Sino magbabayad, ate? Eh, sino bang uutang? Di ba ikaw? Eh, di ikaw ang magbayad. Total, malakas ka namang kumain eh. Eh, di ako na. Ako na lahat. Ano bang ginagawa mo? Pumunta ka na sa tindahan para makautang ka na. Eh, di ako na. O ate, hugasan mo tong kaldero at ikaw na magsaing. Total, ako naman yung mangungutang. Oh, kas ti sabana nga ubing, nautakannak man.